Taas kohta väga rõõm teie ees olla. Nüüd olen siis vanadest ette ja improteatri maski ja meil on suur rõõm teile siin täna teha üks väike esietendus. Sest et seda formaati nimega, mis võiks küll valesti minna, ei ole me kordagi veel mänginud eesti keeles sellisele publikule. Nii et vaatame, kas me saame ka selle formaadi puhul teada, mis võiks küll valesti minna. Sellest, kuidas see formaat täpsemalt käima hakkab, saate ilmselt aru juba siis, kui see käima läheb. Küll aga selleks, et saaksime alustada oma esimese stseeniga, siis selle esimese stseeni jaoks küsime teie käest ühte inspiratsiooni sõna ja see sõna võiks olla... Kõrvits. Raudtee. Kõrvits, raudtee. Mis sa põhjad? Armastus. Armastus. Muusikal. Internet. Muusikal vikat. Kas meil on mõni lemmik, millest me tahaks alustada siit? Kõrvits. Kõrvits on nii meie esimese stseeni. Inspiratsiooni siis sõna. Aitäh teile! Kohe algab, mis võiks küll valesti minna. Siin on veel neid. Aha. Natukene. Halloween, Halloween. Nii. Kuule, aga see... Kuule, see kõrvits. Nii, see tunda. Teid. Ja, teid. Tead. Sellega läks nüüd nii, et... me jätsime selle ööseks õue. Ja... see... mingi loom lihtsalt on seal tükki võtnud. Pole hullu, Eestis Halloween ei olegi väga tavaline. Me võime võtta... mis on meil suur? Arbuus! Jaa! No, ostame arbuusi, odab praegu suhtsalt. Mul on oranji spray värviga. No just, eks ju. See ei ole nagu... see ei ole nagu nii tähtis, on ja. Lihtsalt, noh, seda aru, eks ju. Mul tuleb ema tuleb külla ja ema jaoks on Halloween väga tähtis. See on, noh, nende pulma aastapäevari Halloweeni. Päriselt? Jah. Et lihtsalt ta alati nagu tähistab ja see on kuidagi... noh, armastus ja hirm käivad käsi käes öeldeks. Nojah, aapri noored. Teil oli nii suur kõrvits, ma mõtlesin, et ei pahanda. Tegin väikese kompotti. Mõtlesin, et toon teile ka purkikese. Tädi õie, muidugi. Jah, jah. Ääretult tore mõte, jah. Oi, teil siin pitustused tulemas ja... Halloween. Halloween. Mis tähendab Halloween ikka? Halloween. Noh, jah. Eestis seda ei ole veel väga tavaline. Aga miks te siis kodukaunistate, kui see pole tavaline? Vaata, minu ema. Tema jaoks nagu on see tähtis. Oi, virve tuleb! Virve tuleb, jah. Oi, ma lähen, ostan uue kleidi. Virve, kas sa palati möllu? Virve! Sa lähed poega vaatama, jah? Joo. Kup! Halloween ju! Halloween ju! Tead, mis see Halloween tähendab? Kõrvitseid saab! No, aga veel Halloween! Õhtul saab telekat vaadata. Noh, peaaegu. See on ka oluline osa, aga ikkagi enne kõike, mis see meie jaoks tähendab. Mis mõttemängud sul kogu aeg? Mõttemängud? Noh, meenuta, noh. No selline oleg, kui Eestis ju Halloweeni veel mitte keegi ei pidanudki. Meie sinuga siis mäletad, istusime ja võtsime selle suure kõrvitsa ette ja nägime sealt Ameerika filmist, mis sellega teha saab. Kui! Võtsime kõiki muad kätte ja hakkasime surkima ja sorkima igasugu nägu siin pähe tegema. See oli ikka... no see oli ikka asjad õitsele, ma ütlen. Kuule, mul tuli just miskit meelde.
Mä pian ära käima. Kus on turma? Tule, meil on siin ju kinad kõrvitsad kõik valmis ja sa pidid ju tulema mulle ikka külla saatjaks kaasa ju. Võts, ma praegult ei saa kohe tulla. Kohe ma ei saa tulla, ma pean... Oi, issand! Kule, mees! Toomas, sa oled minu naabrimees olnud siin juba... Mitu? 20 head aastat on ju. Ja kaua me siin oleme seda kurameerimise asja teinud, eks ole? Üle tunamullusest sellest Halloweenist peale. Oi. Aga mu lapsed ikka ei tea, et sa minuga veel kurameerid. Eks ole? Jaa! No ei tea, aga mul tuli üks tähtis asi meelde. Sa teadsid, et ma tahtsin see Halloween siin tutvustada neile. No jah. Ma lihtsalt kardan tulla, sellepärast, et alati saab mürglit sinuga igal pool. Siin niimoodi kahekesi on täitsa hea seltsida, aga kui rahvast on juba üle kahe, siis oi seda mõllu. Ja kui kõrvitsad on mängus, või veel hullem, kui neid üldse ei ole. Sa lihtsalt, nagu tänapäeval öeldakse, flipid! Siin uus raamat selle kohta, kuidas peaks tegelikult Halloweeni tähistama. Mõtlesin, et soovite osta. No, näita siia siis. Teeme see esimene lõht lahti, ma vaatan kohe peale siin. Vana ikka see akadeemiku pilk mulle pole rohkem vaja lugeda. Tea, kuna olis ta seal läbi. Siin on pilte päris palju ka, vaadake, siin on kõrvits. Saad ikka, et ma ei kavatsi osta. Minu selles mõttes ma juba tean, mis siin on. Näitsid mulle paar lehti ära ja... Aga äkki ostate ikka selles mõttes, et see on toetuse jaoks nagu natuke... Keda ma toetan? Skaudi tõrukud! Mis te teete? Me kaitsime koduvad kui vaja, aga muidu keedame suppi! Okei... Äkki tuled sisse siis? Meil hakkab siin varsti pidu, tead! Mis pidud teil hakkab? Alla minni pidune! Aga siis ma võin teistele ju ka näete need raamatud. Jah, kuidagi võid. Aga enne siis tee see supp valmis, et siis sa oled kõik süüa, sest mina ei oska munagi praatida. Aga kus materjalid on? Ma võin teha kohe. Ja ma siin kõigis, vaata ise siin. Ega ma ka ei tea täpselt kapsas ja siin on ju siin teha, mis on võib-olla lats kartulid ka ja koorid oskad. Jah, ärge muretsega. Muretsege, ma olen esmaabikoolitusega läbinud. Jah, seda ma kõik räägivad. Virve! Jaa! Kuule, virtukene! Kuulsin, et tulete Tommiga siia tead sellele, noh, mis pidu see ongi. No kõrvitsa tähistamisele. Halloweenile, jah. No Halloween, see läheb kogu aeg meelest ära. Ja ütle ikka Toomas. Ja ütle mulle, et sa ei ole mu lastele välja rääkinud, et ma selle Toomasega noh nii kurameerin. Ei, no ma pole midagi rääkinud. Ma tahaks isegi sellele Tommile pilgu peale ehitada. No mida? No kuule, Virve, sa meid ikka kompo tükk. Oleks ma sinu eas jukene tead, ma ikka tead. Võtaks ka ise kellegi rajalt maha tead. Mulle tead, see kõneaeg siin ka jube kallis autot öeldes juba tiksub mitmes minut, äkki räägime koha peal. No aga kopi siis siia ma nende kontidega, ma võtsin juba liotan tuhande välja ja... Aga kepsutad siis, jah? Kepsutad? No, tavai, tervita Tommi. No tere! Oi, kepsutasidki kohe. Väga rõttu, jah. Ega mis sa selle tee peal pikka juttu ajad, ikka vaja kohe kohale tulla ja tegusi teha. Noh, näita siis ärga ka. Ärga. Jah, ma üldse siin
peal ühtki. Ma jätsin Toomase mõtlema. Ja ma praegu tahaks kõrvitsat nagu toksida kohe, sõike tunnen, kus su kõrvits on. Tea, mul on pool kõrvitsat. Kus su pool kõrvitsat on. No ma käisin su poja juurest, et võtsin. Väga hea, anna mulle. Mul on kohe selline tunne, et ma tahaks nagu midagi teha kõrvitsast. Tahad sa seda lihanuga või? Jaa. Ega Virve pole kunagi nalja mõistnud. Väga hea, nüüd teeme pulli. Minu moodi. Oota, kuule. Noh. On siin südametilgad. Äkki südametilgad. Väike Tširpitski. Väga hea. Veda Bitneri palsamit ära nüüd ka, pane sealt ka valmis mulle. Üks ma siin teen ära ja siis ma võtan selle peale. Pane sügavasse korraks ka. Pane sügavasse. Ühesnaga, see wannabe kõrvits on ja see on nüüd värvitud. Väga hea. Ma panen selle uks alla ja siis... kuule... Nii. Kas see on ikka normaalne, et su ema tahab niimoodi nagu nüüd teha kõrvitsa pirukat ja sinna sisse peita selle sõrmuse, et on eesmärgis võtnud Toomas ikkagi ära kosida ise? Psst! No see tähendab, meie peime sest rääkida, noh, sest ema kuulutas kõhi. Võtame. Et jah, ma arvan, et see on väga lahe mõte. Sa toetad seda mõtet? No miks pitte, noh, inimesed tahavad armastust. No, selles mõttes... Sa ei arva, et nad on äkki liiga vanad? See on siiki klassikline arusaamatus. Kui sa tuleb 6-aastane lapsest, et ma arvastan, siis on, et oi, sa oled nii noor, sa ei oska midagi. Ja kui tuleb 60-aastane, siis sa oled liiga vana. Et noh, ma ei tea. Nema ena tuleb. No ma saan aru su põhjendusest, aga... Ma arvan, et kõigil on vaja siikust asja. Ma arvan, et see tuba on pisivad võhteid täis küll. Ma arvan, et see on üldse nagu sipsima nii palju. Rahulikult. Sipsima? No, sa tead, mida ma mõtlen. Me tegime endale vaata! Tegime kõrvitsast kui paras! Kas on seda enda näinud? Ilus, oraatsi! Aru, kippa! Me tulime üle tee, juge tunne nagu keevrid oleks peas, on kõik on muhisevad, kõik kõnnivad. Naabri lapsed juoksid hirmust ära, panid minekud nimis vähe. Kes nalja teeb, kui see ei tee? Me teeme teile ka. Enam me mõtsime, isegi teeme võibolla iiskaba ja mul on täna üks üllatus esine ja võiks öelda. Kuule, üllatus esine ja see süt. Palsam jäi sinna sügav küll. Palsam jäi nüüd küll. Ma lähen ära ruttu. Palsamit on vaja. Hingena palsamit vaja. Aga... Ma tunnen seda hinge palsamit, jah. Jah, on põnud sulle kõndu maga. Oi! Jah. Võtta kui hästi. Kule, poeg. Nii. Ma hingel oleks vaja midagi. Külmaks läheb. Vaata, vana inimene veri ei käi ringi. Äkki on midagi? Jah, võib olla. Kule, vaatan sulle midagi. Kus su naine on siis? No näed Pirve väga kohal, sest kaugelt teisest taas kuulsin suhe. Kuulsid? Mis sa väljas olid üldse? Viisin kuuri nüüd ehte karpid ära. Kus su lukk jääb juksi? Vaata, me küll minim ja see... Istu Pirve. Mis ma istun, aga ma nii vana ei ole. Mis te võtsite alles jõulu ehted maha või? Ei, me... No... Mis see kuusk seal on siis? Okei, no, poeg sul rääkis välja, et sa tahad seda Toomast kosima hakata ja me kuulsime, et... Palsam! Joo! Palsam! Virve! Mida? Meie tegelasel Virvel läheb väga hästi praegult. Nagu väga hästi. Ja et ta elu nii lilleline ei oleks, viskaks talle kaikaid kodarasse. Oskate te soovitada midagi, mis takistaks Virvel meest leidmast? Kaua kadunud armastus, väga hea. Pakkuge julgelt veel. Väike insult. Jalaluumurd. Jalaluumurd. Veeli laiend. Toomas on impotentne.
Väga hea. Hirve poja naine on. Meil on väga palju häid pakkumisi. Hirve häidiku pankret. Kas meil on mõni kindel soov praegu siit? Veini laiendid koos eks kallimuga. Veini laiendid koos eks kallimuga. Kas kallima on ka veini laiendid? Saame kohe teada. Sopp on valmis. No väga tore, jah. Kuulge, aga ma mõtlesin, ma ikka räägis teile nendest Halloweeni kommentest ka veel. No hea küll, ma kuulen, siis räägi. Nii, sõnaga, ma võtan raamatu välja. Ära väga võtta, aga ma olen ikkagi vana inimene, tead siis. Ma toon teile tooli, saate istuda. Ega ma seda silmas ei pidanud. Nii. Aga ma istun ikkagi. Raamatus, aga veel pidi ju rohkem inimesi tulema. Ma pidin saama neid veel kellelegi müüa. Tead, ma ei teagi, kus nad häida. Aga kes need teile külla pidid tulema, siis sugulased või? Ei noh, siit naabrit pidi tulema, aga tundub, et jääb vist pidu ära. Kas teil on muidu palju sõpru? Mis asju? Sõpru on teil muidu palju. Ei noh, turu veel ikka näeme ja siis on nagu, siis on nagu siike tere ja ajad aega ja siis ma... Siis teil muidu väga palju külalisi ei käi? Ei, no miks see käib? Postil on käib ikka toas ka meile kordi, kui pensionit on vaja välja algirja vastu lunastada siin, jah? Ja käib iga kuu, noh. Ikka kogu aeg keegi käib, jah, külas. Aga kas teile meeldib, et mina ka tulin teile külla niimoodi? No muidugi väga tore, kui noort verd ikka ka tuppas on vahe pealt ja tuleb siin kogaitama. Ma võin teine kord veel teile külla tulla ja suppi teha. Jah, ei, ma võtaks külla kausi, kui sa kohe nüüd niimoodi pakku. Pakun teile see suppi koha, jah. Aga ega nad siis keegi vist ei tule teatena, jah? Selles suhtes, et ei tule, jah. Proviks muusikaga, ma oleks raadioga mängima, siis on nagu parem. Thank you.
Teda tuleb laiendada ja kitsendada. Käisid juba koos kursuseel. No, mul ei ole neid veeni laiendada, ma kasutan seda kreemi. Kusjuures iga kord, kui ma hakkan ma veene laiendama, siis mul ka mutike sääl ära. Kuulan ma häält praegu. Kuidas muidu on? No kuidas sul laiendab? Võtis ole, kui nüüd on. Veen läheb lahti ja lähen saab jälle välja muidu ainult. No kuidas läheb sul? Kui ma tõmasin endal selga, selja sirgu praegu. Ja peab vormis püsima. Laiend paistab välja ja ega siis võib jah maks minna, aga mees paneb seda tähele. Siis ei saa enam minisi kanda ja... Milline mees? Kas tegelikult sa kohvikus olid? Tead, mina elan nii, et iga päev võib uus algus olla. Kunagi ei või teada, kus keegi siin märkab. Tere, Virve! Tere! Meil on siin just naiste jutud, läks põnevaks just nagu. Ma nägin jaahukse etsite paukile. Toomas, sa piilud jälle, see on ikka perverisne tead. Sul on väga palju ilusaid omadusi, aga see on ikka nõme tead. Mina tahtsin ka spordipükstes niimoodi. Spordipükstes tead. Paista välja, pööra selg. Naised vajavad sättimist, pööranud selg. Miks sa ei öelnud mul? Miks sa ei öelnud, et sul on veeni laiend? Toomas, sa oled üks tundetu mees. Tunde, ma pean ikka virveka kogu aeg kaitsma siin. Ta on ikka tõsine saab, Toomas. Sina ütled teisele mimoodi. Toomas, halb hakka. Ma ikka päris halvasti oli see praegu. Ma lähen toosule, et sügandi. Ja siis ma mõtlesin, et äkki me läheme otsime teile uued sõbrad. Kelle? Sõbrad! Jaa. Okei! Ma olen päris... Või noh, niimoodi ütlevad need noored. Ma tean, kes ta ei kuulnud okei öeldise, jah? Ma olen päris paljud inimestega sõbraks saanud, nüüd kus ma käin nagu ukselt uksele ja mõned selles mõttes muidugi asjatavad koerad kallale, aga teistega võib juttu ajada küll. Need on juba peaaegu nagu sõbrad ju. Äkki need tulete koos minuga ja lähme müüme ka Halloweeni raamatu. Labrine! Ei! Labrine, võime sisse tulla või? Kuulge, see on teile. Teil on sõbrad. Mis sa uurisid naia poolt jälle tuled? Kuisike see kompet ikka küll ja see tule edas. Vabandust, mul lihtsalt. Ema tuli küll, kutsus teise naabrinaise küll. Nüüd nad tantsivad kahekesi seal. Kas te soppi tahate? Jah, palun. Väga hea soppi. Ma ei pääse kööki, saad sa aru. Tule vaata, tal on miski raamat ka siin. Mina väga nagu... Jaa, näed, palun siin on supp. Kaksa suppi tegi kartulitega. Ja mul on... Kas sa äkki ostata käest, kuule? Jaa, näete. Mul on siin, mul on tegelikult 50 Halloweeni raamatut. Tahate äkki kõik ära osta? Pakku mu emale. Ma võin talle, äkki tahate nad poolet, ma pakun teised poolet talle. Vaata natukene, siis võib pakkuda. Ta on praegu dressides, praegu ei tohi näha. Okei. Väga naljakas. Ema toob kohale, No sul muidugi seda veel ei ole, aga ma olen täiskasvanud inimene. Ja siis kui ta tuleb kohal, siis ma enam ei tunne ennast nagu täiskasvanud. See on täiesti sõike väike kuis. See on nagu suhteline niimoodi? Jah. Mina ei tunne ennast kunagi nagu täiskasvanud. Mõnikord tunnen, aga see on siis, kui ma vaatan mingi... Või koolis, kui mingi teise klassi pädad ringi jooksevad, siis on küll sõike tunne, et ma neist panen küll manem. Näiteks praegu ma üldse ei panudki tähele, et kes sa siin oled ja miks sa siin oled. Nagu väike laps, on normaalne. Ma olen skaudiduruk. Ma ei ole kunagi olnud viisakalt. Ma olen skaudiduruk ja ma tulin Halloweeni raamatööd. Okei. Kas te ei olete tema sõber või? Naaber. Miks te tõl külase? Need ei ole kaks sama asja. Miks te tõl külase? Ära nüüd! Ma ütlen, see sinuga Virve läheb ikka mõjuks. Nägid,
siis te olete jälle mu jooga videot vaadanud. Ma ei tea, kus see DVD käib. Ma ei oska neid nuppegi. Jah. Oot, ma vaatan kohe, mis kassett siin sees on. Mis mees? Solid! Meie siin korraldame pidu, eks ole, Toomasele mingit kihluse peomoodi asja. Sulle? Ja nüüd ma... Mis mees? Sa passi ka vaatad vä? Mis sa kustid erud, mis on? Sõdame tiltad selle peale! Anu hulga! Ei, no ma sulle pakkusin! Ma lihtsalt tahaksin ühe asja selgeks teha. Esiteks, teie ei teadnud, et mina Toomasega üldse kurameerin. Ja nüüd teie tegite salaja peo. No, mis on teietad mind ka nüüd? Teie? Peale kõige selge! Te oled koos minu pojaga, järelikult te olete üks. Ei, no su poeg ju teadis. Kuka ärme nüüd erutunud väikste asjade peale? Kuna mina ei tee seda pulli enam kaasa. Ma sõidan kohe ära. No teoreetiliselt sa võid ju ära sõida. Ma võtta soojad riid kaasa praegu sa laastavad. Kuhu sa minema suhend vaatud? Nii, ehk siis me saame aru, et Virvel on tõesti võini laiendid ja eks mees, aga me oleme jõudnud selles loos sellise kohta, kus temaga võiks veel midagi minna kehvasti. Sõltuvad sellest, et ta ju tegelikult alguses tahtis, et selle Toomasega abielluda. Mis siis nagu sellega seose veel valesti võiks minna? Klaas viina. Klaas viina läheb valesti. Orkaan tuleb. Kuidas? Orkaan tuleb. Arvuti viirus. Alzheimer. Toomas on teine naine. Toomasel on teine naine! Mitu isegi? Mitu naist? Vähemalt kaks naist. Hästi, see on siis ka see pakkumine, millega me nüüd praegu edasi lähen, nüüd tuleb välja, et ka Toomasel tegelikult on vähemalt üks või kaks naist. Kõik on hästi pälis. Ema mul läks ära, või? Jah. Naabritel on suppi. Halloweeni suppi, kõrvitsa suppi. See ei oska süüdiagi teha, ju? Ei, tal käis keegi käis külas. Kes see? Tal ei käi peale postina nüüd keegi külas. Scout. Või noh, see läheb. Teleks ka midagi jääd. Okei. Jalla viin aeg appu, kõrgi hooaeg, mitte ainult seeb. Ega siin eriti vähet ei ole. Vaata, mis toimub. Su ema korraldab mingid seeni siin, et tema tahab Toomase ära võtta. Ja siis tuleb välja, et ta ei ikkagi taha võtta, et ta on käinud kuskil tiiba ripsutamas. Ja ma ei tea, mis siit veel edasi võib tulla. Saad aru, see mõjub meie abielule ka halvasti. Marika, meie oleme olnud abielus 2 aastat. Enne seda me teitisime... Nii vähe, jah. Palju ma tean. Enne seda me teitisime 1,5 aastat. Enda ema ma tean tead 30 aastat. See on normaalne. Tere tulemast perekonda. See loomaaia mõte oli täitsa tore. Mina ei tea, kui kaav on natukene. Oi, Toomas, sina või? Ainult! Oes sa juudas küll, kuidas sa oled muutunud. Jaa! Milvi! Jaa! Mina raia! Meie Toomasiga teate põhikoolis kurameerisime. Seda ma veel mäletan. Mis pidu nüüd? Kuna me kõik oleme hea tambad, siis mahume ka ühe katuse alla. Ootame kalkirakuid. Kais, pidime minema neid hõlgeid vaad. Kalkirakuid. Hõlgeid. Kalkirakuid. Ha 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 ha
Tere! Terve, tuli ka peole! Kus pois tema käis? Virve on minu sõbranne! Tema hakkab möllu! 37. käisin! Ah, seal nüüd ei olnud! Vaat! Vaatle, Milvi ja Virve! Ai, mulle ainult tutub näljaks või? Ma ei saa aru, mis siit toimub! Pitu! Me oleme Vilgeid vaatama! Toomas, kas tahad midagi enda kaitseks öelda? Jah, Toomas, kas sa tahad midagi? Ma saan aru, jah. Toomas, ütle midagi enda kaitseks. Milvi, ole tagas, ära nutta. Minu läheb kaks Milvit, ei mahu ühte looma, et ole seda läheb. Ma mõtlesin, et teie jooks on naljakas. Toomas! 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 Istu maha! Ei istu, vasta seisab. Seisab. Mida rohkem istud, seda suuremad meenilaiendid tulevad! Toomas teab talu ka! Loomulikult sa tead, et sa tuled need ära! Väga alatu seda siin praegu välja tuua sellises olukorras, kus mina leian su koos 12 daamiga kurameerimas ahvipuuri ees! Palun väga, väga, väga alatu koht kõik see! Väga halb! Halb lihtsalt! Väga halb! Väga halb on kogu ettes, võiks öelda! Eks te kogu aeg niimoodi kampa hoiate ja minu kallal närite? Mis tees? Jah, mis mõttes? Meil oli just lõbus ju. Ei no nüüd läks lõbus. Kogu aeg mingi jama teie. Toomas, mul on ka oma must märkmik, kus mul on teised järgnevad võimalused. Ja ma võin seda kasutada, kui ma tahan. See märkmik on paks. Mul on see kaasas isegi võib olla. Need on seal sama paks, kui ta veel laiendi. Looslikult on kaasas ja ma näitan, kui suur see on sulle. Aita, palun. Nagu tema veel... Mis sa terve kontakt? Ma kriipsutasin alla need, mida ma ei vaja. Aga oli lihtsa. Oli lihtsa. Ja kogu aeg Toomas öelnud, et Virve on sul väärt kraam. Ot? Jah. Miks sa siis solvusid? Miks sa solvusid? Mille peale, kui see kahekesi minu vastu oled? Ei, mina olen erapooletu. Aga siis öelda, et ma võin su venilaiendeid masseerida ju. Ega ma halvaga. Nii romantiline mees. Lasedki ära minna. Toomas, tule tagasi, räägime veel juttu. Noh, või vähemalt Virve siis saab mõtelda natukene, sa siin tormad niimoodi. Me pole veel südame tilkasidki võttud ja raske on niimoodi reageerida üldeisel. Kust? Väga raske. Kus te rahunesite nüüd? Süda tuksub. Noh, see on hea. Kui te mulemad nii armsad ja toredad? Nii, sa võid selle ka omale... Ma panin sulle turukotti siia need raamatud. Oi, aitäh! Nii. Jaa! Ja siis... Ja siis lähme alustame sinu sama... Sinu sellest... Sinu tänavalt. No jah, sa tee siis see uks laati ja lähme. No, nii. See... Jah... Mul käibki kahele poole see. Panin kinni ka nüüd. Kui ma unustan jah, siis... Noh, siis on nagu on seal kohvikutas, et lükkad ühele poole ja lükkad teisele poole ja... Kas, mis sa arvad, kas me läheme kõigepealt sinna selle nagu roheliste väravatega maja taha või siniste väravatega maja taha? No, ühes elab õie ja teises elavad selle Virve lapsed ja... No, kummaga sa arvad, me võiks täna paremini kaupole saada? Lähme siis Virve poole... Ei, lähme õie juurde. Lähme õie poole, lähme. Nii, see on siis need sinised või? Jah. Sinised. No nii, lähme siis. Nii, ma lasen siit kella ka nii. Mis te sellest kellast kulutate? Ma nägin küll, et ülete. Oota. Jah, mis teeb? Mis on? Sa olid nageti jasnud. Et me tulime Halloween ja raamatud müüma. Tere! Ai, meil siin praegu väike... Pitu käimas ei ole võib-olla raamatuude lugemiseks kõige õigem aeg. Meil siin väike... Kui on rohkem inimesi, me saamegi rohkem müüa. Kes seal on? Kuule,
Ja pui! Ja ootu! Tuleb ture, rohmas tuli peole! Raamatut lugema. Väga hea, me võtame need 50 eksemplaare, aga tulge peole, istuge maha. Ja lähme. Meil läheb tantsuks kohe, jah. Peasi, et see asi siin nende raamatute lugemise peale ei lähe, võtan alati raamatut. Ja istu maha. Meil hakkab siin läheb nüüd tantsuks. Meil on siin mehed ka. Meil on mehed ka ja me nüüd tantsime selle asja sirgeks, kes kelle endale saab. Ma arvan, et mehed peaks tantsima, kuna neid on vähem. Ja mõtla, istume ja vaatame siin. Me puhkame laiendeid siin. Jalad üleval. No Tooma, sa oled valmis selleks või? Pidid ikka meid ka kohale kutsuma, jah? See on kontakt lehekül 256. See kontaktik ongi see. Teeme selle asja ära. Paneme muusik teile. Raadio. Mulle tükkesin teem. Vahepeal ja nüüd läheb jälle paremini, et veeni laiendid enam ei sega Toomast ja Toomas on ka siin võibolla natuke mõtteid muutunud, et tundub, et võiks tal midagi nagu veel juhusti minna. Pensi hüppe! Ta teeb pensi hüppe, väga hea pakkumine, mul väga hea. On tühi, sõrmust ei ole. Sõrmust ei ole! Kruvi on asemel. Mis sa ütlesid? Kruvi on sõrmus asemel. Kruvi on sõrmus asemel, nii mis pakkumise veel tuleb? Sa võiks siin suhti jõuda. Ikka siin suhti teema on ikka ikke. Toomas kukub kokku. Toomas kukub kokku. Meil on see suhtepundar siin nii sassi läinud, et kui ma nüüd nagu mõtlen, et kui nüüd kokku panna see, mis siit praegu tuli, siis teeme nii, et seda sõrmust ei ole. Seal aseme Helon Krui ja ta saab insulti selle peale. Aga väga keerde. Kallis Virve, sinu ilusad rohelised silmad. Nagu muru, mis kevadel tärkama hakkab ja südant soojendama. Sinu allarmsad sõrmed, need, mis puudutavad tainast ja teevad maitsvaid saiakis. See, kuidas sa õhtuti voodis näed. Ja ma olen vaadanud. Pervers.
sind. Ma tean, ma ei tohiks seda öelda, aga jah, sul on õigus. Ja see on kus see esimene kord. Tõstame ta siia diivanile? Ei, ei tohi tõsta. Miks ei tohi? Midagi võib paigast ära minna. Kiirabi võib üle vaatab kindlasti. Et las ta on, kiirabi tuleb, pulss on olemas, see on okei. Ma käisin esmaabi koolitsel. Juppi! No ema pärast nõrg. Kuule aga, vist ongi siin. Vaata, lähme laseme sisse. Virve, tule nüüd! Virve! Kuule, kolmas korrus ühel. Tule nüüd, meil on veel vind. Sa jätsid jälle need põlved täna kreemita nahtab. Kas see on 3-2-1 või 3-1-2? 3-2-2! No, näe, ongi ilusti siin koodisse pantud ja... Päris, missakki näe nüüd selle... Ma ütlen see... Näe, muigab! Mina ütlen see haiglate reform, tead! Vana inimeste mõnitamine pannakse juba peagu nagu kasti ära, teised on veel kõik hästi. Isegi voodid, noh. Ma arvasin, et on vähemalt mõni juhe rohkem, aga siin nagu... No neid pannakse ka nii vähe viimasel ajal. Jaa, pärast! Enne nägin ühel noorel inimesel ainult juhtmed olidki ümber ringi. Kohe kui vanem oled, siis on mingi üks punane, üks sinine, tead. Mis number see? Kaks midagi. Kolmandal kursil ei olda? Ma ei ole päris kindel. No teisele äkki. No, ma kuule tead, minul siin üks salaplaan. No teeme mõllu! Virve! No näed mõllu! No mõllu! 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 Sinu! Virve, tead, Virve, ma ütlen sulle. Sa veel selle Toomase auga viid niimoodi. No jah. Aga näe. Näe, me teime su piruka ära. Teime su piruka ära. Kui pidu läks nihu, siis vähemalt saad selle Toomase üle. Ei, no pitu tegetele ei tüldse. Toomas just imelt tegete enne seda insulti ütles talle, et ta kruvida. Okei. Toomas, kas sa pirukat tahad? Ma võin selle pudiks teha ja selle kurku panna.